сылық сынадып, эфирді шәрдевледжі. Ял құжалық не тада шәрштене қалаланы қыларым. Байыны бір ял құжалық тұдымен жи патшалық бұл жүлесен бірге қалашы бір. Құшма құжалық тұд сабыраған зем, предприятизем тада фермер зем бюджетран мін тада мінле майбайлме бұлдарашы. Егібінде вұнвешіміз шылчен шәрі жібешілеген құжалық сен патшалық ран түрремін бұлышу үліне. Қалы бір ұдабірене е имжам дұяны жоқ не компенсация бана. Егібінде вұнекіміз шылдар ашей пәдімден жері суды үлі организация негене. Пірлеші үйерге бегіліш үлін, ял құжалық таварни дұзайлеген зіне түрремін бұлыш майыр амаш. Шавна май шәр жінде ешілеген зен вали шәне бұлышу мелі шереплетіне. Шығынман бұлышу ятлывыл. Ку федерация бюджетін жән бараган бұлышу. Она қашны регион жын ұйрымын патшалық программизем мінле бұрнышланыне көра балырда ашы. Құшма құжалық сәмзір бүшіне шыр жінде ешілеген предприятизем бе фермерзем ілме бұлдар ашы. Кеб ұслови, шырлаптық не пілдерген жән чагармала мар. Бұлышыва қашны гектар бүшіне бар ашы. Шырлаптық ічаксан, ұтлашы лаптық шынбаны ұқшаденге, ұды ұйхен, вұнымы жычен, қаялла тавырзабамалла. Субсидия қалыбышне, ял құжалық министерстві, шыр қалыбышне күра, қашыне ұшқынба, ұйрымын жұтласа барад. Бақча жемішпе, тада тұр бұлба ішілеген зем, вәлі ежіні тебір бұлышу, элитлы варлықпа ұзығырны жын барағанны. Ку, Чываш Республикин бюджетін жән ұйраған субсидия. Она құшма құжалық тұтса бұраған зем сірбушне, республикара ішілеген предприятизем пұрделме бұлдарашы. Элитлы, пірім жұрури гибридлы варлыға е үзендіран варрыне, варлық тываған ядарлы құжалық сенчен, е тулы цикл башлеген предприятий сенчен, візен уполномоченный организации сенчен дуянмала. Селекция жидіне візен патшалық реестерне кене сорсене шеш сұйламала. Она ақны жулах е иртне жулды тватымыш кварталда дуянмала. Субсидия туғыша күра барашы. Тырбул, поржайышы культуры зен, шыруыми, сахыргыш манин, кукурузын туғыжы районды, юлаш кипілік шулды, вадам гадар туран, тұғырвуны процентден жән кая мар бұлмала. Бюджет ранты кәксен 6% недаран саплаштарма май бұр. Транспорт ада тивештереген организация хұшаған процента, шырышчене зен, хой зен кес енжен калармала. Хұшалығын пірлейхи субсидия, ворлық туянматы кақланы ұқшаран пызықрақ пұлма бұлдараймаш. Шак пұлыжы зенберге, візенбе ұзығырны сенжен лайықрақ, негамда қаласа барайме баллах. Республикари хужалық сем вырмана духны пілік районды уйзенче техника тырбу бұштарад. Пуре икшердің руыны бен гектар женче вырмайшы земертермелі. Кубілдір хинчен 5% тларах. Туғышта халіге пілдір хинчен пызықырақ. Санар хужалықра тұғыр жер гектар женчен тештыры бұштар сәлмелі. Пуре хужалығын пенде 5 жер гектар шарылаптыгі. Санар ұтларақ вырлық қадірлі себе ішілет, волшутра пөр жерлі тада пыржай ішші культуры сем, күрік сем, шырылме. Санар элиты жайынчи вырлық туса судать көеш қақа қайсалар айтшавын бада, патшалық бұл жүвесір нееплете май келмеш. Хұжалық ятсум жінзе елінде, шавын бада вырлық туянма Воронешран, Пензаран, Мускавран, Пидерден келеші. Хамырдырық реял хұжалық предприятиземде күнда шулғывына. Шубышлам жы шырық бұл небе шер типедіні, ұнғышын самай вғыт вайлы жұмыр тада пөр жуына. Кубаллах туғыша ве дем күрі. Анжақ пызықты кактус мәлі мар деші. Ертіне жүл ялғыжалық продукциян хаге самай хыбарны күжалды ұтлашы жақса ғаймасыне жанашы. Продукция паян судынат, хагезем нажарақ мар. Хұжалық сәйін үкша денге бұр. Пілдір таза дубыржы иліне май барат паян хиуына банк сәне кәзе кредиция мілмешке. И ергелі вүлі хабачызе бұштарза бітерзе. Ялғыжалық культуры зене пықса, вұрмай сия дұқса, бұштар земелі де қайран ұжа шутламала. Мындарам берін ұрыржай, мындарам берін пуянлы. Уду үйхе күжал епе бүлде жавнамай құшпыр құжалықра вүлі хабачы қадірлесі тұзылса ғайна. Едірне районинчі Ленинскі ескіргал хұсра баян шитчір бұш майрағалы жолдыра вүліқті дашы. Вишчырышы сывынаганны. Көді вәлі вижі бінде пілікшірдонны силос пасенаш, пілікшірдонны уды қадірлені. Көй хел қашма шидет. Анжақ хел хырымы пызық тада шидес шулменде бұласыне де білмешуқ. Шавын бады хұжалық сем кирлін женетларақ абат қадірлеме дырышашы. Силос пасенаш пілік пиндонны патне лех пулаттеші. Кукуруз аксақларына шырот мұл ұлды гектар кукурузы. Ондан тебір вежбейін қазілізе құрашын тұқыма керлі. Өйзім лайық, шымырзым жүзі бачы шәлі, еріне құшы кукурузы шеденесі, лайық қайыт таза өйзім. Унзыр бүшіне құжалықра тват жергектар ұтла керхи тулы ақна, сағы жергектар ұлба, виш жергектар тулы бүштар зәлмелі, виш жергектар сөлебе вікі худышы. Құжалық республикари мен бұр патшалық программезіне құтшын мадыр жат.
Хмла башлеп бир хмла буржам гектар туады гектар. Шине иши черский комбайн изгизларты пилкшулч детали комплекс прессуат сагларат. Хой вагодинче кунда хмла тагрувун бил гектар шинче жидене сагронным шулзенче саразаводи дешлене. Хали хмла ики хуцагаларах пулинде лаптыга юстерме хиришмар. Сымахмай чулгулар айртне уйгуненче Михаил Игнатьев хмла жидендересине патшалык шайынче тимлүк уйрма айтыра. Ют шержевре абачимже хамрынны белуштарны тапхырда куп биде билдерешле булетче. Республика Рассадцем Ешлахмар Баян колхоза дезенчен чилайшы хужине жуғатныран вадылны. Шыбақ візене черце дарадас, шене хуна земларт махистестелевбе, ядарлы пулышу ежынны. Киве евішсене галарма кашни гектаршын улды бин деньги барашы. Программына выдыр жылдан асларақ садцем кереші. Унсыр бүшне шамыр хуна земларт сабық садыраган зенеде пулышма балартны. Пер гектар улмыш елартны жын, вуны бин. Улмышизем шимиш памабышлычен візенчен тубы жилмеш ок. Шавын бада патшалық шак тапқырчень, кашни гектар жын пір бин жүру ұқша барза бұлжад. Бұлжывати вишестезен улмыши виши гектардан, ширлатимызем е хумла пір гектардан каямар бұлмалла. Хумла жидендерген хужалық сэмбалиде бюджетра ұқша бұқсахуны. Пахалығыбе симіз ұлдын, преслану хумла технику условий зем, ширин бірре тұхырчыр херекшитчі, шитмел ұлты гостади виштермелі. Альфа южек 5% шуран каямар бұлмалла. Бұл жывақы земшидендеріне хымларан пресланы таварды ваган земделме бұлдарашы. Шагу иқра республику изенче шиделіклі жұмыр жүрі. Шертне ойхенче вара выл шавдері сағал бұлныран, шымыр жұтада Патриэл районе зенче через вычайлы ларудыру біргеде білдернечі. Чутчандалы гулшыны везене пахмазыр, пызык туғы желестеген зем, шывармалы хадер зембе узы гурза бюджет пулжывнельме булдарашы. Унба мелиративлы хадерзене тумада дашнетме майбур. Шавынбекех хушасыр хадерзене хутпа жирплетме булать. Суттыга кезене проекта да шырав документизене фермер зембе хужалық сен хызен жудипедаващы. Шавынбекех патшалық пулжывебе шыварынаган шире кирбейлеме майбур. Кунда евышран дада курукран, евыштемезен чень тазатны, чулзене еытты шубшаба пуштарны, копкалатны, хойыр, том, шырдык негерет. Пулышу тыгак сен шурын чень ютла пулмаламар. Проект документизене тума республика бюджетчи укша уйрать. Выл алы процент паданлажать. Кергуне вара тептелев пухны бурлыха упрасах варасы. Пэльді республикара вуны пахчашимеш управе туна. Фермерзенбе хужалық сым ядарлы программ баузы гурна. Укша деньге пахча жимеже вғытлыға упрамалы пілімзем дума ойрашы. Бюджетран кыжалхи тұқақ сын вытыр процентне саплаштарашы. Теп услови микроклимада тұтсадыраган тұдым вырнаштармала. Шырылме вытыр пахча жимеш вуны гектардан каямар бұлмала. Теплица тываган шыне деген фермерзенбе предприятий зенеде тұқақ сын вытыр процентне бюджетран барашы. Пулы жыва хушма хужалық тұдаган земелме пулдараймашы. Ял хужалыхинчи шене булышу меле вырынды хыдыдымлык пужар везем валли уйраган грант. Агропромышленность тыдыменжене тла ялды бурныжа хытлы да меле тваспе жыгынны выл. Халык пужары бе проект центрадаган район зене конкурс урлас уйласа элсе грант парашы. Кану вырыни зене спорт ада вой елабами зене ергене кертме. Историбе культуру балыги зене шутчандалыга упрасах варма май бараган проект зене ырлашы. Культура елы ергене халық ұсылы хизенбе алы жизене ұпраза бұрас енебеде проекцем жирма юрадь. Грант пулы жыве 2 миллион денгерен етла бұлмала мар. Оның калыбышне ялхужалық министерстве балырдадь. Бюджетран мен бұрдығағын 80% не заплаштарашы. Шақ грант па едерне районенде туи ачаксем тавра бөлі музейне шнетме бұлдарына. Чываш хрещенен келі ежін шинельне музейне шитсе келерға. Сире туи ачакре чываш хрещен келін музейнче ырызум загадеттір. Тури Ачакри музей келегенцене пурнете шагын беккетсе илеші. Кунда шүртри ябалызым чешма, тавралықри кашни үзендіран, кашни хуралды музей экспонатчы. Уши сывлышри музея пендеті хыржыр сагырвын 20 жылда Аркадия айда кушна, шакшин хой уйрымденче. Она кунда баянда кашни ехизеплеть, колхоз адаланы вишен чешмар кашни келеші бишен бежырғанны выл. Ширмазыне певелесе илем гюне, ялшинызіне шүрт ер шаврыма булышна, ялзыне асфальт шулсарна, шкулзэмбе больницы зэмушна. Литературу
Шулба истории пе кызыклан мада вахыт тупна. Ялда да халах истории не упразах варастеллевбе, шак музея ушныда. Чилай шулана Ленинская искра колхоз сыцадана. Пиндеда хожар тогрвунным шулзенче, колхоз хиварлару дарвагерсе юкня. Ундан ба музейра пызыгащсем булман. Юш хуралдызем, улым витне пюрт таррызем шерме бушлана. Иги шулгаялла, мынши мерден ялда рыхе, ялзыне комплекс ладалан дармалы программа ба, 1 миллион атладен кеди вишня. Вылукша ба хуралдызене женетня. Музейн сулахайынче, улым виртне хура бюрт куратпыр. Шак бюртре элек чухны хрешем бурынна. Мырезыр комага шалдаларадь. Элек мырезыр комага зим булны. Чуре жесемде вунды хырмышемер вешенче кына кассагларны, онада выгыр хымбинчен турцалартны булны. Кандык булман элек урайда хымаран булман улым зарса, улым шинче вырцадырза бурынна. Пәлді Республика Реял Хұшалық Министерстві, ялшынны зен пұшаруылықне грант парза бұлышны бірге елценей, түрі ачақсым конкурса қадерленіме бұшланы. Шак программы бақ пәлдер Күкеш поселігінчі Бичурин сатне худаяны, күжал вара әлі кретада Мұргаш районинчі Сыбай ялінчі спорт лабамезем дума балыртна. Түрі ачақра бұрнағанцым халхинчі музейн культуры еткерліхне малахуны. Хұрақ құрадыр, шилі армания тұсалар тұрмыр. Элекхи ела ергезене тұтса бұрас тілішпе тұны, евішран тұны, юбазен тұсалар тұрышынде. Шак юбазым чываш кельчурчын хыне еверлехе, візем халық ұсхагылнеге, түн ненівнеге ұшсабарашы. Паян шак еласын чен чилайшы манышныңде, шаван бада музейсенче кашне информация шелгушне упразах варны пілдерішлі. Грандукші денгебе шын экспонатсым дуянна, мероприятсыне ерцы бұраганцым вали костюм зәмшілеттерне. Территорийнде педенбек кирбейлем күресішпе, халықта шак еже худшынже. Ку программыра худшынызын биде халық сабынже, міншіндезесін малдан хи юхынса кайны шүртсене де, педен территорийне де кирбейлем күме биде укшаден кейін жән ебір бұлны бе, шак программы биде пызык бұлышу ба жәнде. Ялықшыны земде ұтларақ Шамрксене, шагише худшындарны, шагишре вара, ытларах шамрксем благоустройство ба заниматься дуненде. Колхоз пиде нумай пулышы. Гранд илмели теб условия патшалых тогаксэнь утмыл процентне заплаштарать. Итыне вырындых иснаранда да бюджет тулашын жэнь дугмала. Тури Ачакри музея кундан шамрыкла ыты регионсэне тухсагайны жинзэм хызэнчэм бисэнбе кілзэ жүрэшчэ. Зэн хушынче тада вырынды предприниматель зэнь ежэнче де пулышас тегэнзэм тубынна. Музейра халичен першин шешишлене. Халі хуралшы дытмахалшы герне. Делегация земкені жухне етерне районенчі вирьял ансамбль артисы сене женеші. Візем вырынды фольклор бабалаштарашы. На цене алып адыт майур амаш. Тенчери мен бұр музейра шагын бек шырзахуны зем шагын задырашы. Түрі ачакра вара кашны экспонат патне пырза она хыбашласа бұхма май бұр. Пір музея кашны жулах, ют шыршывран хына зем кілзе күрашы. Пілдір хейшул, турт сенчен хына зем ұчоны зем кізе күрзеш, күрзателін жеш. Китай республикен жән, Анкой провинциен жән. Культура делегации кезе көрші, өзім пейді шағынашқалы евішран туыны құралды зәмпе пақсав шутсыр тілінчеш. Китайцы мұра қашыны шүртіне керзе, евішесе тұтса шашылаза пақса тілінмелі бақ тілінзе тұқсағарш берін батыран. Чываштық сапық мазыр әнен мештеші, музейра шақ шуғыша депе ғуна. Хыназыне әліхі бұрныш бірге қалаза баны беже шырлақ машы, авалхи костюмзем дұғынза әліхі заманцыне вылаза қыдардашы. Кашны вғыдын хойынеші, шүргіне аға суға жізімбе балашма бұлад, кергіне ішсен вешілінзене пүр чүрда дірбейлене, бұзы ғуявзыне де хеллехі вғытра Адыл орлы дейді, зорлы қарчық, самыстарик сәмгелесі дейді, ұлдың шылы дейді, темірді ұялы дейді.
Ваню гай узама гиле пырдит, эмир уза пырдит, узамазыр гай бас пырдит. Ол алды жерден 5 токса качыр. Ир кушыхны, ир доктор, кындырла кушыхны, кындырла дохны, каш кушыхны, каш доктор. Шадан гарда жирли бюзе гень хомла жирлине ага шизе бахмада юрать. Музей территорине пахча да гереть. Едень ыраш да ыты пахча жимеш мэнле юснине. Взене мэнле тирбейленине дегдарца бараща. Пирдуна заман цем, ют шаржевра бурнаган земшин шешмар, ялты шамрак земшин детелен дермеш. Шагынба баянлыға вешлет бір. Шидес қыларымра патшалық бұл жүвен теслік зәмпе малалап алаштары бір. Шибер елір.